Жәлар ракзаара афорум аилатәараҿы иқәыргылаз зҵаара хадак акәын. Уи март 12 рзы имҩаԥысран иҟоу апарламенттә алхрақәа ари апартиа ахьӡала иалахәхо рсиа ашьақәырӷәӷәара. Алхрақәа рахь аҽазыҟаҵара рацәоуп. Ирацәаҩны акандидатцәа рхы аадырԥшхьеит. Иара убас апартиақәагьы имҩаԥыргоит аизарақәа, апартиа ахьӡала акандидатцәа рыӡбахә аҳәара азыҳәан. Ҳара ҳаизарагьы иахьа убри ауп изызку, зҵаарак ауп иҳамоу, абри аизарахьы аделегатцәа 225-ҩык рыӡбахә ҳәан, иахьа абра иалахәуп, нас аԥхьа иахьынӡагәаҳҭоз аҟынтә уи ашьҭахь иацлазаргьы акәхап, 197-ҩык. Уи ҳара азин ҳанаҭоит аизара ааҳартырц азыҳәан. Апартиа Жәлар ракзаара афорум аҟынтәи рыӡбахә ҳәоуп бжьҩык акандидатцәа. Урҭ Валери Кәарҷиа, Аполлон Гәыргәлиа, Таифун Арӡынба, Ҭемыр Гәлиа, Ахра Абыхәба, Илиа Гәниа, Кан Кәарҷиа роуп. Валери Кәарҷиа дықәгылоуп Баслаҭа иаҵанакуа 43-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Аполлон Гәыргәлиа 30-тәи Кәтолтәи алхырҭа ҭыԥ аҟны, Тҟәарчалтәи 33-тәи аҭыԥ хадаҿ дықәгылоуп Таифун Арӡынба, Илиа Гәниа Дранда иаҵанакуа 26-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Кан Кәарҷиа Тҟәарчалтәи 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала, Ахра Абыхәба дықәгылоуп Алашарбагатәи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Гагратәи 12-тәи аҭыԥ аҿы икандидатура ықәгылоуп Ҭемыр Гәлиа. Жәлар ракзаара афорум аполитикатә хеидкыла алахәыла Аслан Барцыц иҳәеит арҭ алхрақәа рҵакы хаданы ишиаԥхьаӡо, ааԥхьарагь ҟаиҵеит азакәан аиламгараз, иазгәеиҭеит акандидатцәа зегьы алхрақәа рзы иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәар шакәу. Ҳара ҳасъезд иахьатәи аиқәшәара зызку ҳаԥхьаҟа ишьҭоу алхрақәа роуп. Ҳәарада, уи ихадароу, даара ихадароу азҵаароуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳҭоурых зеиԥшрахо, инаԥшуа, ахәшьара арҭоит, ҳазҭахымгьы ахәшьара арҭоит, ҳазҭахугьы ахәшьара арҭоит. Убри иналагӡаны, ишахәҭоу еиԥш, намысла, патула, ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳамчқәа еилаҵаны, абра апарламент аҿы Аҟәа, абас ауаа аӷьараҳәа иҟоу, гәыкала, ԥсыкала Аԥсны зҭаху, ԥхьаҟа ицо апатриотцәа инаҳгар бзиоуп. Иаарту абжьаҭарала ишьақәырӷәӷәан акандидатцәа рсиа, иара убасгьы аизара иалахәыз, апартиа ахьӡала зкандидатурақәа ықәыргылоу еиҿкаакны ирықәшаҳаҭхеит. Анаҩс ииасын ақәгыларақәа рахь ирзааҭгылан аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, уи инаҷыданы аекономика ахырхарҭа аҿиашьагьы. Жәлар ракзаара афорум аполитикатә хеидкыла алахәыла Аслан Барцыц иқәгылараҿы иҳәеит, Аԥсны анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо аекономика ашьҭыхразы, Аԥсны иақәу адәныҟатәи ауалқәа ршәаразы, ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа аҭаразы. Убри аан иазгәеиҭеит ақыҭа азҵаара ҳаамҭазы иҵарны ишықәгылоу, уаҟа ишырацәоу, иӡбатәқәоу. Еснагь апроблема ӷәӷәа ҳамоуп. Аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аамышьҭахь, аха уагьы шьаҿа-шьаҿала џьара мҩак ҟарҵеит, џьара ӡымҩангагак ҟарҵеит, џьара лашара мҩангагак рыԥсахт, егьит, зынӡаскгьы ҟаҵам ҳәагьы узыҳәом, аха иҵегьы ҳҭахын, шәареи сареи ақыҭан иадҳәало ауаа, уа инхо, ибзианы иҵегьы имҩаԥысыр убри амероприатиақәа. Жәлар ракзаара афорум аизараҿы иқәгылаз ирҳәеит уаанӡатәи Аԥсны Ахада Александр Анқәаб апарламент ахь алхрақәа дахьрылахәхо, аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа анырра анаҭар ауеит ҳәа шырыԥхьаӡо, аиԥылара хыркәшо даҽазныкгьы инаҵшьны иҳәан, алхрақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеитәу, ишыҟаҵатәу, изызхәыцуа, икапану аӡбамҭа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.